Cwricwlwm i Gymru, taith tuag at ddysgu pwrpasol. Mae Cwricwlwm i Gymru yn galw am ddish newydd o gynllunio cwricwlwm, un sy'n canolbwyntio ar gefnogi dysgwyr i wneud cynnydd tuag at y pedwar Diben. Mae'r gyfres hon o fideos wedi cynllunio i gefnogi eich prosesau wrth gynllunio cwricwlwm. Mae pob fideo yn cefnogi disgwyliadau ar gyfer cynllunio dysgu drwy lens un o'r 6 maes dysgu a phrofiad o fewn fframwaith Cwricwlwm i Gymru. Byddwn archwilio sut y gellir gwella cynnydd dysgwyr drwy ddylunio profiadau dysgu a phwrpas, gan wneud penderfyniadau bwriadus ynghylch pam fod dysgu penodol yn bwysig ac yn deilwng o gael ei gynnwys yn ein cynllun cwricwlwm ar lefel ysgol. Yn y fideo hwn, byddwn yn canolbwyntio ar ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu fel cyfrwng i gefnogi dysgwyr i wireddu'r pedwar Diben. Mae'r maes ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu yn mynd i'r afael ag agweddau sylfaenol cyfathrebu dynol ac yn cefnogi dysgu ar draws y cwricwlwm cyfan. Bydd dysgu a phrofiad yn y maes hwn yn helpu dysgwyr i ennill gwybodaeth, sgiliau a dealltwriaeth yn y Gymraeg, y Saesneg ac ieithoedd rhyngwladol yn ogystal â llenyddiaeth mwyn cyfathrebu'n effeithiol. Bydd yn annog dysgwyr i drosglwyddo'r hyn iddynt ddysgu am sut mae ieithoedd yn gweithio a'i gynhwyso wrth ddysgu a defnyddio ieithoedd eraill. Nod y dull amlieithog a siosieithog hwn yw i danio chwilfrydedd dysgwyr a rhoi sylfaen gadar iddynt ar gyfer diddordeb gydol oes mewn ieithoedd yn Nghymru a ledled y byd. Mae'n disgwyliadau ar gyfer cynllunio cwricwlwm o fewn Cwricwlwm i Gymru yn ein hannog i gynnal ffocws ar y ddealltwriaeth gysyniadol o fewn y datganiadau o'r hyn sy'n bwysig. Wrth gynllunio cynnwys cwricwlwm, mae angen i ni sicrhau ei fod yn caniatáu ddysgwyr wneud cynnydd yn y ffyrdd a ddisgrifir yn yr egwyddorion cynnydd. Yn ogystal â dyfnhau dealltwriaeth o'r syniadau a'r disgwyliadau yn y meysydd, ei nod yw i sicrhau bod dysgwyr yn dod yn fwy effeithiol ac yn cael eu cefnogi i wneud cysylltiadau a throsglwyddo'r dysgu hyn i fynd i'r afael a syniadau sy'n gynyddol heriol. Enghraifft, gall dysgwyr ddysgu am araith I have a dream, mae gen i freuddwyd Martin Luther King, a lleddeithio o sawl ongl ddisgyblaethol, hanes, crefydd, gwerthoedd a moeseg, Saesneg neu Llythrennedd. Gall dysgwyr hyd yn oed ei brofi sawl gwaith yn ystod ei haddysg. Ond heb ddeall pwrpas y dysgu, neu ymarferwyr yn rhannu dealltwriaeth o sut mae pob profiad o'r araith hon yn datblygu'n gynyddol, gallai dysgwyr ei chael yn anodd gweld perthnasedd ehangach y dysgu hwn wrth iddynt ddatblygu. Mewn dull sy'n cael ei yrru gan gynnwys yn unig, mae yna risg i ddysgwyr ganolbwyntio ar y geiriau yn yr araith yn unig, a allai arwain at ddealltwriaeth arwynebol o bwy oedd Martin Luther King, ei gyfraniad at brotestio'n heddychlon, neu bwer y geiriau y dywysodd ei defnyddio. Gall dysgwyr ennill gwybodaeth drawiadol am Martin Luther King neu'r araith ei hun, ond efallai na fyddant yn sylweddoli effaith cyd-destun yr araith, gyda phrofiad a datblygiad sgiliau cyfynedig y tu hwnt i'r araith ei hun. Gallant ymestyn ei dysgu i'r defnydd o iaith rithregol, symbolaeth, cyfeiriadau at y Beibl neu at ddigwyddiadau blaenorol fel anerchiad Gettysburg Lincoln. Fodd bynnag, efallai na fyddant yn gwerthfawrogi effaith digwyddiadau a ddylanwadodd ar y geiriau dywysodd King i defnyddio, a'r hyn yr oedd yn bwriadu gyflawni. Gallai'r tôn, rhythm a'r amgylchfyd iddo ddewis gael ei golli i'r delweddau gyflwynir gan y cyfryngau. Bydd y ffordd rydyn ni'n profi'r iaith hon drwy ei gwylio, gwrando neu ei darllen yn effeithio ar sut rydyn ni'n deall y defnydd pwerus o iaith llawn perswad. Mewn dull sy'n cael ei yrru gan gynnwys yn unig, mae yna risg o golli cyfylybiaethau cyd-destynol a dealltwriaeth ehangach o iaith, i restr orlawn o bynciau sy'n bodoli ar wahân neu sydd â chysylltiad arwynebol. Wrth i Cwricwlwm i Gymru esblygu, rhaid i ni symud o'r dull dysgu cynnwys yn unig hwn sy'n blaenoriaethu'r beth i ddull newydd sy'n blaenoriaethu'r pam o ddysgu. Mae'r dull newydd hwn yn cefnogi dysgwyr i weld perthnasedd a phwrpas ehangach pwnc neu fater drwy ei ailfframio fel enghraifft sydd wedi'i dylunio i archwilio cysyniad, proses, thema neu egwyddor fwy. Mae hyn yn galluogi pob ysgol a lleoliad i ddeall sut mae fframwaith o Cwricwlwm i Gymru cenedlaethol yn cael ei ddefnyddio i lunio dysgu sy'n adeiladu ar yr hyn y mae eich dysgwyr eisoes yn ei ddeall ac wedi'i brofi. Fel hyn, gallwn barhau i gynnwys pynciau gwybodaeth, sgiliau neu brofiadau penodol, ond trwy fyfyrio ar a chwestiynnu'r pam o ddysgu'r pwnc neu'r thema honno, gallwn ei ddatblygu i fod yn brofiad dysgu cyfoethocach a mwy pwrpasol. Nawr, i ddychwelyd at yr enghraifft o astudio araith I have a dream Martin Luther King, wrth i ni barhau ofyn pam,
mae perthnasedd a phwrpas ein pwnc yn ehangu fwy. Rydym yn sicrhau bod mwy o ddiben iddo. Mae'n ein galluogi ddeall perthnasedd a phwrpas yr araith hon, neu ddeall y defnydd o dechnegau iaith llawn perswad, neu archwilio ei arwydd y cadw fewn cyfnod o newid cymdeithasol. Os ydyn ni eisiau araith bwerus sy'n defnyddio technegau iaith llawn perswad, gallem yn hytrach ddefnyddio araith o'r un cyfnod gan Malcolm X. Mae angen i ni ofyn pam Martin Luther King, pam yr araith hon, ac a yw'n briodol yn ddatblygiadol ar gyfer dysgwyr. Os ydym yn anelu at geisio deall dylanwad unigolyn penodol wrth ysgogi newid, gofynnwch, ai Martin Luther King yw'r unig enghraifft o hyn? Gallem archwilio sut mae dysgwyr yn cael ei dylanwadu gan ystod eang o unigolion ar y cyfryngau cymdeithasol. A gofynnwch sut y gall iaith a phrofiadau amrywiol gysylltu unigolion a grwpiau. Neu sut y gall dysgwyr brofi'r math hwn o iaith os nad ydynt yn medru darllen neu glywed. Mwyn meithrin empathi ymhlith dysgwyr, gallwn ddefnyddio technegau iaith amrywiol sy'n cwmpasu gwahanol fathau o fynegiant a chyfathrebu. Mae hyn yn cefnogi dysgwyr i ddeall iaith mewn ffordd feirniadol a bod yn ymwybodol o defnydd ohoni wrth fynegu ei hunain a chreu ei llenyddiaeth ei hunain. Bydd hyn yn lliwio dealltwriaeth o un neu fwy o'r datganiadau o'r hyn sy'n bwysig ar gyfer ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu, megis sut mae mynegu ei hunain trwy ieithoedd yn allweddol ar gyfer cyfathrebu. Gan ddisodli o ddysgu pynciau ynysig gyda ffocws ar ddealltwriaeth gysyniadol ehangach a esbonir gan bobl, digwyddiadau neu faterion arwyddocaol sy'n wynebu dynoliaeth, rydym yn symud dysgwyr oddi wrth y teimlad ei bod yn gweithio trwy restr o bynciau digyswllt, i le gallent weld cysyniadau ehangach a llunio ceffylabeithau a chysylltiadau rhwng gwahanol feysydd eu cwricwlwm. Gan greu profiad dysgu cyfoethocach, mwy dymunol a phwrpasol i bawb. Felly, beth nesaf? Gallwch gael ragor o gymorth ar hwb i'ch arwain ar eich taith i wireddu'r cwricwlwm i Gymru. Mae addysg yn Nghymru yn esblygu mwyn sicrhau bod ein pobl ifanc yn meddu ar wybodaeth, y sgiliau a'r profiadau a fydd yn ein cefnogi nawr ac yn y dyfodol.